Уӕдӕ афтӕ, чысыл раздӕр нӕ программӕйы уырыссаг хайы куыд фехъуыстат ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзтӕй куыд зонут, афтӕмӕй Дӕргъӕвсы дзӕппӕзтӕ сӕхгӕдтой туристтӕн. Цӕмӕн ахӕм хъӕппӕрис расидт нӕ республикӕйы культурӕйы министрад? Дӕргъӕвсы музейон комплексы хай иннӕ историон цыртдзӕвӕнтӕ дӕр ахӕрдзысты ӕви нӕ? Ацы ӕмӕ ӕндӕр фӕрстытӕ мах ратдзыстӕм нӕ студийы уазӕгмӕ. Йемӕ аныхас кӕндзӕн нӕ телеканалы информацион службӕйы шеф-редактор Хъулаты Юрий. Ныхасы бар сымахӕн, Юра, цы уӕм ис ахсджиагӕй? Ныртӕккӕ фехъусдзынӕ Феликс цырд фӕлӕуу. Уый изӕр хорз. Ӕцӕгӕйдӕр абон раст ӕрвдзӕфы хабарау фӕцис Дӕргъӕвсы музейон комплекстӕм адӕмӕй бафӕсфӕд кодтой, зӕгъгӕ, хъусынгӕнинаг. Цас раст у, стӕй цӕмӕн бахъуыд ахӕм къахдзӕф нӕ республикӕйы культурӕйы министрады? Мах ӕм цасфӕнды куы фӕрахъуыды-бахъуыды кӕнӕм, уӕддӕр хабӕрттӕ хуыздӕр чи зоны, уымӕ байхъусын ахадгӕдӕр уыдзӕн. Уыцы хӕс сӕххӕст кӕныны тыххӕй нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Цӕгат Ирыстоны Национ музейы ахуырадон секретарь Отарты Зӕлинӕйы ӕмӕ йӕ иугӕр бахуыдтам, уӕд ын ныхасы бар дӕр дӕттӕм. Зӕлинӕ, дӕ изӕр хорз. Кӕй изӕры хорзӕх уӕд мӕ Ирыстон адӕмы рӕсугъд изӕртӕ кӕнӕд. Бузныг, Зӕлинӕ. Уыцы хабар махӕн дӕр уыди тынг. Фӕлӕ гыццыл ӕз ма мӕ фарст иу хатт сфӕлхат кӕнон. Цӕмӕн бахъуыдис ахӕм къахдзӕф нӕ культурӕйы министрады, цӕмӕй адӕмӕй рӕхгӕной Дӕргъӕвсы дзӕппӕзтӕ? Хъыгагӕн, бахъуыдис, уымӕн ӕмӕ ныфсӕнттӕ дӕр ис. Фӕстаг рӕстӕджы нӕ туристтӕй бирӕтӕ сӕхи нӕуӕг ӕвдисынц уыцы ран. Ӕмӕ мӕнӕ ирон адӕмӕн та уый у тынг сакралон бынат, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Рагӕй-ӕрӕгмӕ ирон адӕм сӕ уӕлмӕрдмӕ уӕлдай цӕстӕнгас дардтой. Уымӕн ӕмӕ йын тынг ӕууӕндыдысты мӕрдты бӕстӕйы хабӕрттыл. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ хъахъхъӕдтой. Уыимӕ сӕ бынӕттӕ дӕр нӕ ивтой, сӕ уӕлмӕрд кӕм и, уырдыгӕй. Ӕз зӕгъын, Къостайы музейы бирӕ фӕкуыстон, ӕмӕ ӕдзухдӕр Къостамӕ ссарын дзуӕппытӕ бирӕ фарстатӕн. Ӕмӕ Къоста афтӕ зӕгъы, афтӕ мӕнӕ йӕ фыд Леуан Лабӕмӕ куы лыгъди, уӕд, дам, бирӕтӕ разы нӕ кодтой ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй, мӕ куыд ныууадзой сӕ уӕлмӕрдтӕ. Йе Дӕргъӕвсы запас чи у, уыдон дӕр уӕлмӕрдтӕ сты. Зӕххыл сты ӕмӕ цы? Ахъуыды ма йӕ кӕнӕм, ахуыргӕндтӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй уыцы, уыцы запасӕн йӕ рахӕцӕн уыди цыппӕрдӕсӕм ӕнусы. Мах та абон цӕрӕм дыууын фыццӕгӕм ӕнусы, ӕмӕ куыд хорз хъахъхъӕд сты, уымӕ ма бакӕсут. Уый хуымӕтӕджы нӕу, ӕвӕццӕгӕн. Иуӕй арӕзт сты раст, Акӕсут-ма, цъуппыл арӕзт сты, ӕмӕ сыл къӕвдайы митӕй куы цӕуа, уӕддӕр сӕ дымгӕ уайтагъд ахус кӕны. Ӕмӕ абоны онг уый тыххӕй лӕууынц. Стӕй хъӕддых хӕрзарӕзт сты. Уый, фӕлӕ уымӕй ахсджиагдӕр уыдис уый, ӕмӕ сӕ хъахъхъӕнгӕ кӕй кодтой. Ермахмӕ ахӕм, зӕгъӕм, мӕнӕ ахӕм цыдӕр уӕлдай домӕнтӕ ис, ӕмӕ турист истӕмӕй фӕтӕрса, ахӕмӕй дзы ницы и. Дӕхи уӕздан дар. бӕгънӕгӕй ма цу уырдӕм, ома гомдысӕй. Зӕлинӕ, афтӕ загътай, зӕгъгӕ, мӕнӕ ныртӕккӕ стынг сты уыцы хабӕрттӕ. Ӕмӕ уый ныртӕккӕ федтам, фӕлӕ йӕ куыд зонӕм, не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, бирӕ хӕттыты дзы уыдис ахӕм ӕнӕуаг митӕ, зӕгъӕм, цы ном сыл и, уыцы ном сыл сӕвӕрӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ныронг цӕуыннӕ ахӕм мадзӕлттӕ ӕрхъуыды кодтам, йе цы сыхгӕнӕм, йе цы бацӕуыны фадӕттӕ фӕкъаддӕр кӕнӕм, Уыдис ахӕм мадзӕлттӕ ӕви ныртӕккӕ мӕнӕ цы цы рхъуыды кодтам ӕмӕ сӕ сӕхгӕнӕм, зӕгъгӕ, уый фыццаг хатт у? Ӕртӕккӕ интернет фӕзындис ӕмӕ сӕ уырдӕм ӕнӕуаг митӕ кӕнынц, уый сын фаг нӕу, фӕлӕ ма сӕ интернеты дӕр ӕвдисынц. Ӕмӕ сӕ мах дӕр, чи зоны, махӕй дӕр цыдӕртӕ аирвӕзы. Уымӕн ӕмӕ, Юрӕ, йӕ раст куы зӕгъон, уӕд Дӕргъӕвсы рагӕй кусы Саситы Ислам. Ӕмӕ йыл ер абон онг цыппарссӕдзмӕ фондзмӕ цыппарссӕдз азы цӕуы. Мӕ гӕнӕн ис ӕмӕ уымӕн дӕр йӕ бон уыйбӕрц нал у, ӕмӕ Национ музейы разамынд ахӕм уынаффӕ рахаста, ӕмӕ нӕ кусджытӕ радыгай цӕуынц уырдӕм кусынмӕ. Фӕлӕ уӕддӕр фаг не стӕм. Фылдӕр хъуамӕ уӕм. Радыгай уый куыд арӕх? Къордгай. Дыууӕйӕ ацӕуынц, райсомӕй аласынц уырдӕм нӕ кусджыты, национ музейы кусджытӕ. Мӕнӕ график скодтам, мӕ уымӕ гӕсгӕ. Ма цӕуынц та иннӕтӕ. Ӕхсӕв дзы ничи баззайы? Ӕхсӕв нӕ зайынц. Ӕхсӕв уый гӕнӕн нӕй. Чи зоны, мӕ уый хуыздӕр уаид, ӕхсӕв дӕр дзы куы заиккой, уӕд. Ӕмӕ ӕхсӕв уӕлмӕрдмӕ чи уӕнды, ахӕм адӕм дӕр нӕм разындзӕн? Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕй, фӕлӕ нӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу, мӕ бӕлвырдӕй мӕнӕ ничи, зӕгъгӕ. Ис ахӕмтӕ дӕр уӕндонтӕ. Зӕлинӕ, иугӕр бынӕттон цӕрджыты кой кӕнӕм, уӕд никуы сӕм ӕрхатыдыстут ӕххуысмӕ, кӕд мыййаг уыдонмӕ дӕр фӕсидын хъӕуы, цӕмӕй гыццыл цы историон хорздзинад сын баззад, уый хъахъхъӕной? Гъер дын раст куы зӕгъын, уӕд цӕрджытӕ дӕр уыйбӕрц бирӕ нал и, Дӕргъӕвсы дӕр. Стӕй дзы ацӕргӕ адӕм и, ӕмӕ дзы афтӕ кӕмӕ бадзура адӕймаг, никуы ахъуыды кодтам уыцы фарстайыл, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕцӕгдӕр, ну мӕнӕ афтӕ бынтон ӕргом зӕгъон ӕмӕ тынг ӕнаккаг митӕ кӕнынц, афтӕ дзы нӕма и, фӕлӕ уымӕ хъуамӕ ма руадзӕм. Уымӕ хъуамӕ ма рхӕццӕ уа, Уымӕ хъуамӕ ма рхӕццӕ уа, ӕмӕ уый тыххӕй систам ацы хъуыддаг афтӕ бӕрзонд. Хорз бынӕттон цӕрджыты кой скодтам, фӕлӕ барадхъахъхъӕнджытӕ та уыдонмӕ никуы фӕсидтыстут? Барадхъахъхъӕнджытӕм нӕ хауы уыцы объект хауы махмӕ. Уый ӕмбарын, фӕлӕ дзы иугӕр фыдракӕндтӕ цӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ та уый фыдракӕнд у, ӕцӕгдӕр цы стджытӕ дзы бахатыр мын кӕн, уыдон федде зӕгъгӕ, уырдыгӕй уымӕй ӕвирхъаудӕр цаумӕ Фылдӕр, фылдӕр боныгон цӕуынц уыцы хабӕрттӕ. Ӕхсӕв дзы никуыма ничи никуы фехъуыстон, раст дын куы зӕгъон, уӕд фылдӕр боныгон. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ уӕлдайдӕр та сӕрды тынг бирӕ цӕуы адӕм уырдӕм. Иу къорд иннӕ къорды фӕстӕ, уымӕн ӕмӕ уымӕй бирӕтӕ, бирӕгӕйттӕй. Ӕмӕ йе наукон кусӕг дӕр алкӕй фӕдыл, алкӕй къух куыд ӕрцахсдзынӕ. Кӕмдӕр дзы цыдӕр аирвӕзы, ӕвӕццӕгӕн. Стӕй дзы бирӕтӕ ахӕм ис, ӕмӕ сӕ экскурси нӕ фӕхъӕуы, фӕлӕ сӕ фӕнды сӕхи фенын. Мӕ сӕ фӕстӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймаг цӕуы, кӕсы сӕм, фӕлӕ уӕддӕр кӕмдӕр цыдӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ раст уынаффӕ рахаста нӕ министр дӕр, сывӕрын дзы хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, камерӕтӕ. Стӕй мӕнӕ кӕмӕн ӕрыхгӕдтой, мӕн кӕдӕй рӕстӕй ӕмбарын, уӕд ӕрмӕстдӕр иугай чи цӕуы, уырдӕм уыдоныл цӕуы ныхас. Уыдонӕн, ӕвӕццӕгӕн, бар нал уыдзӕнис иугӕйттӕ бацӕуын, къорд къордгӕйттӕ. Ӕмӕ зӕгъӕм, уыцы иунӕг адӕймаг дард бӕсты сӕрмагондӕй Дӕргъӕвсы дзӕппӕзтӕ фенынмӕ куы рцӕуа, уӕд та? Ну, гӕнӕн нал ис, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уазӕг сбуц кӕндзыстӕм, ауадздзыстӕм ӕй, йемӕ ацӕудзӕни кусӕг ӕмӕ йын фенын кӕндзӕн. Зӕлинӕ, иу чысыл ма нӕ ныхас фӕуӕрӕхдӕр кӕнӕм. Куыд дӕм кӕсы, ахӕм историон цыртдзӕвӕнтӕ ма нӕм ис, ӕмӕ мӕнӕ Дӕргъӕвсы хуызӕн ӕвӕгӕсӕг чи у, иу чысыл ӕмӕ хъахъхъӕнинаг нын чи у, ахӕмтӕ? Ер ӕз национ музейы минӕвар дӕн, ӕмӕ национ музейы ахӕм цыртдзӕвӕн дӕр нӕй. Ер, зӕгъӕм, ахӕм ахадындзинад кӕмӕн ис, ахӕм. Фӕлӕ республикӕйы куы нӕй... кӕмӕн уыдонӕн, уыдоны кой дӕр кӕнӕм, фӕлӕ мӕнӕ уӕгъдӕй бацу ӕмӕ дзы исты зиан ӕрхӕсс, уый дӕр хорз нӕ уыдзӕн. Ӕмӕ ма нӕм ис ахӕм цыртдзӕвӕнтӕ, зӕгъӕм, зӕрдӕ кӕм ӕхсайы, ӕдасдзинады домӕнтӕм гӕсгӕ, ахӕмтӕ? Ирыстоны куыннӕ ис ахӕмтӕ. Се ппӕты ис нӕм комитет по охране памятников, ӕмӕ уыдонмӕ та уыдон кӕсынц. Ӕмӕ уӕддӕр сӕ хъахъхъӕнын хъӕуы. Мадам дзы куыд кӕсы, тӕккӕ хуыздӕр дзы, мӕнӕ абон куы райсӕм нӕ историон цыртдзӕвӕнтӕй, уӕд дзы зӕрдӕ къаддӕр кӕм ӕхсайы, уыдон цавӕртӕ сты? Ердын бӕлвырддӕр ӕвӕццӕгӕн уыдон памятникты комитеты чи кусы, уыдон зӕгъдзысты. Ермӕнӕн Нузалы часовня. Уымӕ тынг зӕрдӕхсайдта ӕмӕ Хуыцауӕй разы ӕртӕккӕ йыл тынг бӕстон кусынц. О, ӕмӕ йӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ аразынц ӕмӕ бирӕ азты ма фӕлӕудзӕни, зӕгъӕм. Уый дӕр уыди ахӕм бынаты, о, ахӕм уавӕры. Зӕлинӕ, нӕ ныхас ма иучысыл фӕуӕрӕхдӕр кӕнӕм ӕмӕ куыд загътай, афтӕмӕй Къостайы куыст тынг бирӕ фӕкодтай, стӕй цӕмӕй нӕ генион хъӕбулы ном рох ма уа. Ӕмӕ Къостайӕн цы бынтӕ баззад историон цыртдзӕвӕнты номыл Нары, уыдон ахӕм зӕрдӕхсайнаг уавӕр не сты, миййаг? Юрӕ, Къоста Нарӕй куы рацыдис, уӕд ыл цыди 11 азы, йӕ фыд куы ралыгъди, уӕд. Ӕмӕ стӕй уӕд уже куы слӕги, уӕд дзы уӕд ацыди Нармӕ. Мӕ Къостайы хӕдзарӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ницуал баззадис. Фӕлӕ уӕддӕр ӕртӕккӕ уым бынӕй чи этнографион хайады, уыдон иуылдӕр сты бӕлвырд ӕцӕг дзаумӕттӕ. Ӕмӕ уыдон мах хъахъхъӕнӕм, нӕ бон цас у, уый. Фӕлӕ уӕддӕр музеймӕ дӕр фылдӕр цӕстӕнгас хъӕуы, хцайы фӕрӕзтӕй дӕр хъуаг ӕййафӕм, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ экспозици ногӕй аразын хъӕуы. Дыккаг уӕладзыг ӕмӕ ӕртыккаг уӕладзыджы йӕ абон онг экспозици кӕронмӕ конд нӕма у, хъыгагӕн. Мӕнӕ йыл тынг бацархайын хъӕуы. Фӕлӕ нӕуи Къостайӕн цы бынтӕ баззади, ӕцӕгдзинадӕй Къостайы номимӕ цы баст и, дзаумайӕ, уыдон цӕстыгагуйау хъахъхъӕнӕм. Бирӕ дӕр не сты, хъыгагӕн. Цӕмӕ дӕ фӕрсын, арӕх вӕййы афтӕ, ӕмӕ, зӕгъӕм, турист кӕм вӕййы, уыцы бынатӕй йӕ йемӕ фӕфӕнды цавӕрдӕр зӕрдылдарӕн лӕвар рахӕссын. Ахӕм цаутӕй хызтыстут, зӕгъӕм? Хызтыстӕм, никуы нӕ ницы фесӕфти, Хуыцауӕй разы. Емӕ Хуыцауӕй разы. Цы боны къӕсӕрыл лӕууӕм, уый зоныс, ӕвӕццӕгӕн, 160 азы Къостайы райгуырды боныл. Ӕмӕ нӕм тынг бирӕ уазджытӕ ӕрцӕудзӕни, ӕнӕмӕнг. Куыд дӕм кӕсы, Куы сӕ бафӕнда Дӕргъӕвсы дзӕппӕзтӕ бабӕрӕг кӕнын, уӕд сын уыцы фадат уыдзӕн? Мӕнмӕ гӕсгӕ уыдзӕн. Мӕ зӕрдӕ дарын, мӕ ардыгӕй уӕдмӕ, фӕззӕгмӕ ацы фарста лыггонд ӕрцӕудзӕнис. Сывӕрдзысты камерӕтӕ, чи зоны ма нӕм ӕндӕр исты фӕрӕзтӕй дӕр фӕкӕсой, ӕмӕ мах дӕр фылдӕрӕй цӕудзыстӕм. Дзырдӕн зӕгъӕм, транспорт дӕр нӕй музеймӕ. Куыд ӕмбӕлы ахӕм транспорт? Цӕмӕй ӕнӕзивӕг дыууӕрдӕм кусджыты ласой, ласа машинӕ ахӕм. Зӕлинӕ, нӕ ныхасы кӕронбӕттӕн ма мӕ фӕнды, цӕмӕй ды куыд музейы кусӕг, куыд ирон адӕймаг, афтӕ фӕсидай нӕ адӕммӕ, цӕмӕй цы историон цыртдзӕвӕнтӕн стӕм абон ӕвдисӕн, уыдон рӕстӕджы арфы ма аныгъуылой ӕмӕ сӕ ма фесафӕм. Табуафси дӕ бон у комкоммӕ республикӕйы цӕрджытӕм ӕрхатын. Зынаргъ Ирыстоны адӕм, зӕрдиагӕй уӕм еу цы курдиат мӕм ис, ӕмӕ цыдӕриддӕр Ирыстоны ма баззади цыртдзӕвӕнтӕ, мӕсыг уа, зӕппаз уа, мӕнӕ Дӕргъӕвсы некрополы хуызӕн, цыфӕнды дӕр, зӕрдиагӕй сӕ хъахъхъӕнӕм. Уымӕн ӕмӕ нӕ фӕдонтӕн куы ницы ныууадзӕм, уӕд нӕ культурӕ сӕфтмӕ цӕуы. Мӕ махӕн хъуамӕ нӕ культурӕ ма фесӕфа, махӕн у тынг хъӕздыг культурӕ. Ӕппӕт, ӕппӕт дуне дӕр мах культурӕ ахуыр кӕнынц стыр цымыдисагӕй ӕмӕ йӕ хъуамӕ мах бахъахъхъӕнӕм. Стыр бузныг дын, Зӕлинӕ, абон нӕ кӕй абӕрӕг кодтай ӕмӕ хъуыддаг дӕ руаджы бӕстонӕй кӕй раиртӕстам, уый тыххӕй. Ӕз та ма уын иу хатт уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Нӕ студийы уазӕг уыдис Отарты Зӕлинӕ, республикӕйы национ музейы ахуырадон секретарь.